huvihariduses ja huvitegevuses osaleva lapse vanema meelespea. Otsid lapsele huvitegevust. Siin on sulle mõned soovitused, mida läbi mõelda, et toetada lapse huvialast arengut turvalises keskkonnas. Kuidas leida huviala, mis paneb lapse silmad särama? Mõtle, milles on sinu laps osav. Küsi lapselt, mida ta teha tahaks ja mis teda huvitab. Vastates neile küsimustele leiad vihjeid huviala valikuks. Kuidas valida sobivaim vorm huvialaga tegelemiseks? Kui huvialade valikul on suunad käes, küsi lapselt, kuhu ta oma huvialadel unistab jõuda. Kui soovite leida meelepärast tegevust vaba aja veetmiseks, siis kaaluge huvitegevusi üldhariduskoolide, noortekeskuste ja huvikeskuste tegevuste seast. Huvialaga süvendatult tegelemiseks valige huvikoolide poolt pakutavate õppevõimaluste seast. Kuidas valida sobivaim huvihariduse või huvitegevuse pakkuja? Uuri teenusepakkujalt 3 teema kohta. Esiteks, kes su lapsega tegeleb ning kas tal on tööks lastega vajalik ettevalmistus? Teiseks, kus ja milliste vahenditega õppe toimub? Ning kolmandaks, kas õppetegevuste kujundamisel saavad lapsed kaasa rääkida? Nii saad kindluse, et sinu lapsega tegeleb spetsialist, kes oskab lapsi kaasavalt tagada huvialaseks ning isiksuse arenguks turvalise keskkonna, sealhulgas sobivad ruumid ning vajalikud õppevahendid. Mida uurida teenusepakkujalt lastega tegeleva töötaja kohta? Enne kui usaldate oma lapse kellegi hoolde, veenduge, et juhendajal või õpetajal on lastega töötamiseks sobivad oskused, teadmised, väärtushinnangud. Õpetamiseks ja noortega töötamiseks vajalikke pädevusi hinnatakse näiteks noorsootöötaja, õpetaja, tantsuspetsialisti, rütmimuusiku, koorijuhi ja treeneri kutse taotlemisel. Lisaks veenduge, et lastega tegelevatel töötajatel puuduksid selleks piirangud. Milliseid põhimõtteid järgivad huvihariduse ja huvitegevuse pakkujat eelistada? Jälgi ennekõike seda, et huvialane õpe lähtuks lapsest ning oleks eesmärgistatud. Lapsevanemana selgita välja, milliseid oskusi, teadmisi ja väärtushinnanguid huviala õpe su lapses kujundab. Huvikoolide puhul on selle juures abiks õppekavad, millega saab tutvuda Eesti hariduse infosüsteemis. Õppekavadest võiks teada saada, mida laps peaks teatud aja möödudes oskama ja teadma, milliseid meetodeid õpetamisel kasutatakse, kuidas tuvastatakse, et laps on saavutanud õppele seatud eesmärgid. Kuidas toetada lapse huvialaseid õpinguid? Enne lapse huvitegevusse või huviharidusse saatmist veendu, et sisu ja vorm on kooskõlas sinu ning lapse ootuste ja vajadustega. Lähtu oma lapse võimetest ja toeta vajadusel tema otsust tegeleda huvialaga suurema või väiksema intensiivsusega või ka ala vahetada. Huvialaõpe võib toimuda nii 2 kui 5 korral nädalas. Kordade arv sõltub nii huvialast kui seatud õpieesmärkidest. Teadvusta nii endale kui ka lapsele, et areng ja tulemused nõuavad pühendumist ja mõõdukat pingutust. Kokkuvõtvalt veendu huviala ning teenusepakkujat valides, et lapse huvide ja vajadustega on arvestatud. Õpikeskkond on tegevuseks sobiv. Tegevuse juhendaja on sobiva ettevalmistusega. Tegevus on läbimõeldud ning kooskõlas lapse ja sinu ootustega. Vaata lisaks hm.ee/huvialane areng.